Ahih leh tuni-in ah bang hang Zogam ah Zomi galkap pen thahat zo lo a, Zomi galkap pen kipumkhat zo lo hiam cih themkhat kikupna nei ni. In ah a masa in ah laitakin ah Cikha huam lamah Covid natna pen khang mahmah cih news panin ah i theihsa, i zaksa hi mate. In ah tua tawh kizui in themcik khat bahututa dan ci ding i hiam, a zang thei ten zong a zang thei in ci-in ah tua themcik khat gen nuam hang. Tu laitak Covid natna pen ongtui le ci mehkhawm leng, ni nih ni thum sungin Covid natna bei hi cih khat, tua khat za ing in ah, i up leh na san leu cin ongtui pen ngah hak lo lo dingin um ing. In ah tua ahih manin ah ongtui le ci dekhawm ding ci. In ah bang hiam cih leh hih ong pen alkaline dat om in ah, tua khit ciang i sunga acid dat teng tawh kisawp khawm maw, ci dan khat in gen un ah, a sinkhate in ah ongtui pen dam takpi hi cih maw. Tua hong gen in ah tua pen, tu laitak natna nei kha a gim khawng i om leh na san leu cin sia lo dingin lamen ing. Bang hiam cih leh hih ongtui zong pen, gil a i thau teng khempeuh pen kiamsak, ongtui hoihna maw, siavuante in ah a ciaptehna uh. Tua khit ciangin ah cholesterol i thau teng khempeuh pen kiamsak in ah, tua khit ciangin ah zunkhum, sikhum zong control maw. In ah tua khit ciang lungtang nading panin zong dal, kal cidamsak. Tua khit ciangin ah gil sunga gu omte zong nilkhiatsak. Tua khit ciangin ah i cell a sisate zong pen hingkiksak hi ci. Tua mipilte genna le tu laitaka Covid tawh a kinuai khop, a kidodo laite a dingin ah na sin nop uh leh tua na sin thei nuteh cih zong tua a masa in gen nuam ing. I gen zong to leng, galkap vai ci ni, tu laitakin ah online khawngah i zak pen ZRA hi ta leh ZFU ahi zong ZNDF cih dan khawng ahi zong, tua khit ciang, ZDF cih dan khawng zong om nia nuai in a koi teng a bang teng hiam cih zong tam tel khang in ah, ahi zongin ah themkhat kigen a ne chet ahi zong kigen kha lel ah ei mite pen zat ah mahmah mate. Tun a beisa kal sung bangah pen CNF te in ah NUG tawh kithukimna letmat thu mate. Cinopna in ah tun ah pawlkhat a ZRA te bang ahi zong, tua khit ciangin ah a dangdangte zong ci ni, galkap tua CDM movement pan ahi zong, Min Aung Hlaing galkap ana hong tenga kipan ci ni, a galkap ah a ding nuam tawh om kawikawi ci ni in ah tua hi in ah bang gen nuam ka hiam cih leh CNF pen a taktakin ah gen ni ci leng ZRA sang zong kihtak huai lo zaw mahmah maw. A mimal in pen 150 kim ciang khawng ci ei ve. A tua zong 50 bang pen a min hi in ah thau zong tawi kei uh ci ei maw. Cinopna ah amau pen a beisa NLD kumpi sungah zong, thau tawi khat tawh hong dingkhia un ah, tun Chin State bukpi ah pen amau min pen bangmah ahi lo uh hang, thau a gil lo uh hang, bangmah a hih zawh, a sep zawh om lo uh hang in ah a min mahmah uh pen Chin State bup hi ta leh, Kawlgam bup hi ta leh, a min bekbek uh a kizak zong pen, bangci dih a, amau i metna khat ci ni maw. In ah tua ahih manin ah, tua tawh kizui in ah ei hih tun CNF te i makai, Lian Mung Sak khawng bang gen ni ci leng, media khawng tawh ki-interview kawikawi mate, tampi tak a thugenna zong mu ding, zong, bangci dih a, a kifitna ciang zong om. lel ci ni. Ahi hang pen amau pen tun Mindat, Matupi, Kanpetlet lamte khawngin mudah mahmah uh ei ve. CNF pen naingai a phiat miat phiat nuam hi ci. Thankik khat beek a that uh hiam cih zah dong na leng a amau a ciamnuih bawl lau het lo ci ziau ni. Tua kawmkal lakah amau pen lule ci ding maw, a kileh naingai siam ci ding i hiam tun Zogam bup ahi zong, Kawlgam bup ahi zong, thautawi kipawlna a kithei mahmah khat hong suak. I ZRA zong bel kithei kei cihna bel hi kei na hi hang ei sung lo a pualam ah kiza vangvang lo ci ni maw cih hi na. Tua lakah amau dan mate media te khawng tawh thu kidong ai kei zong tua khit ciang tun ei kiang bangah mipite na hih galkap thautawi pen bel hawmthaw mahmah mate ei Zomi galkap cinah bangmah hong hung lo, bangmah kap lo, bangmah ding lo. Cia pawlkhat inah sum tampi bei ding, lennet tampi tak bei ding cia kipan a phisianchet a tuamtuam zong om ci ni. Ina tuate kei cinop pen tua a tuamtuamte zong hi kha manteh ahi zong inah makai kician pen hih Zogam bup level ahi lo maw, Kawlgam bup level sungah pen makai kician khat a bangci di a a om ding kisam hi. Bang hiam cihleh CNF in tun amau Zo Chin Pyine bup kusa dan lulua amau pen a tang hita. Ei pen tun deihtak i tat leplep zawh kei le pen amau sanga a nauciah zaw ding dinmun kita. Ina patauhhuai lua hiam cih ding ci leng la patauhhuai lua bel hi sam lo napi in ahi hang ina check and balance i bawl zawh nading ina kisam hi. Thautawi kipawlna teng kimuh ding a cih ciang tua khawng a meeting kah hiathiat lel ding ina Zogam bup huam a pen voice nei zo ding cih dan khawng hi le zong sia khol lo maw? Tua i kim a thupiang tua i etkak siam ding le hih NLD hi ta leh Tamada Thein Sein hun hi ta leh mate naingai ci thautawi kipawlna pana platform khat a suak to ngitnget mate tu dong Kawl kumpi kithukimna cih ahi zong in tua khat om ahih manin ah tua dinmun tawh ka gennopna pen ei sung bangah zong themkhat a kithei pian Kawlgam bup level a mi theih pian le tua khit ciangin ah amau kudai mahmah in ah naingai a tel pian khat pen makai khat i neih ding kisam mahmah hi. Bang hiam cih leh nidang ciang tun NUG nasepna pen tun amau pawlkhat galkap training kah ngeingai ta un ah tua khit ciangin ah tun a nih veina bang amau Tadian Sa Sian Lian Puai ahi zong media te tawh kimuhna a gelna mate min mipi in ah a dotnate khawng uh dawnna cih khawng ahi zong in a dawnnate uh bang hoih thei mahmah. Bang hiam cih leh tua galkap tua makai Kachin numei khat a min tel lian keng in ah tua bangin pen ni khat ni ciangin ah Lutat Tama galkap kumpi pen tua pen i do ni khat kici ngia ding in ah tua ni ciangin ah vekpi a i omna mun tek pan a tua galkap teng khempeuh pen do mang ding in ah gualzo ding hi hang cih tangko tua bangci di a media te dotna gen mate. Ina ka cihnopna in tun NUG nasepna zong limci tektek ta hi ina nidang ciang Chin State galkap ahi zong Chin State vai khawng galkap vai ahi zong mate a bang vai ah hi leh tun CNF pen a madawk hi ta. Ina ei tun a ZRA ahi zong ZFU ahi zong ZNDF ahi zong ei sung teng kitawngtawng kiphinphin ei sung teng kingam mahmah ngaihsut huai mahmah hi cih tua naingai hi. A min panin ah tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih tu laitak a hih online ah a ZRA te lian ahi tam ahi kei tam bel thei keng. Inpi group khawng ah zong ZRA a gum mate a deih ci mai ni. Amau a ZRA mahmah zong hi thei, hi lo thei ci ni na. Tuate na hih Zomi Movement a nawngkaisak peuhpeuh khawng nuai tung ding cih a kipan bikmang ding cih dan khawng. Tua dan ngaihsutna bangci dih a picing lote mate. Tuate khawng pen i om laisiah pen, menawng laisang pen ei pen hoih zaw het lo hi cih pen a kiciantakin gen ngam ing. Bang hiam cih leh dena i thulu gen mah bang, bang hang galkap mate, Zomi galkap pen Zogam sungah thahat zo lo, kipumkhat zo lo hiam cih ahih manin ah, gentehna ei hong gensia khat pen, nang na tua cih vial hong nuai nung ei cih dan pian khawng a ei pen pau nuam pah mate. Ina tua dan a gentehna in tua dan nengneng a hong phin hong to a om le zong, hih thu khat la khat a om le zong tua a phisian ding pen TIE zum, TIE zum om, tua khit ciang palik zum om. Ina tua pen thautawite na i sep ding pen bang hiam cih leh mipi hung ding, mipi dal ding, mipi a kikap leh ei a hung ding pen thautawite in a sep ahi ve. Ina thautawi limlim ten zong amau i hih galkap a lut mau na kiciamna ahi zong, lemmat thuhna ahi zong, zingsang sialin training kahna peuh ahi zong nei kha ding uh hi. Ina tua ka cinopna ina tun i galkapte pen mipi a vua ding, mipi a nuai ding, ei mipite a bawlsia ding a galkap a kisam hi lo. Mipi pen a dal ding, a hung ding, a kem ding, a kem bit ding, mipi lauhuaina mate a thuak a om leh a dal ding pen galkapte nasep hi na. Tua pen ei le ei khawng kinawk lohsa galkap kisem thei lo hiam cih tua zong i phawk dingin a gen nuam ing. Galkap i cih pen mipi a honkhia ding, mipi kahna aw a dal ding mate, a kem ding hi cih tua pen a diakin tua i tel masiah pen Tedim Tonzang Cikhate ah pen i galkapte deih banga i lunggulh banga hong kisupport lo mai thei ding hi cih kei i muhna le kei i lakna maw, kei i telna hi in cin. Tua dana dena ka cih mah banga mipi a vau den, mipi a lausak, a linglawngsak galkap i hih leh Min Aung Hlaing tawh i kilamdanna, Min Aung Hlaing galkapte tawh i kilamdanna pen om lo hi, amau tawh i hoih loh dan kibang lel hi cih a gen nuam hing. Bang hiam cih leh democracy cih pen ei deihna gen thei ding mate, suahtakna ahi ve, mipi suahtakna hi na. En tun tua khawng i lung a kim kei zenzen le gentehna in, khat bang a tatsiat mahmah i lung a kim kei le tua a thuhilh ding pen palik zum om, thukhen zum om. Ina thukhen zum in thung kum 10 maw, kum 20 maw, kum 30 maw, amah thu bang khat thei, a lo cian thawng dan maw, bang maw tawh amah pen thukhen thei. Ei Zomite i muhna khat veivei, ei le ei sung peuh, tun a galkap le galkap kilem lo pah mah lam. NUG makai nuna bang ci hiam cih leh, tua galkap, tua galkap, mate, gentehna ina Mindat galkap ahi zong, Kachin galkap ahi zong, tua galkap, Yakhai galkap ahi zong, tua galkap, tua galkap cih kisam lo hi, a min kisam lo. A diakdiak a target pen bang hiam cih leh Min Aung Hlaing galkap pen a bei dong, a bei siang dong a i taih ding hi zaw hi. Galkap a dang khempeuh kipumkhat ding ina Min Aung Hlaing galkap pen a kiat zawh nading a i do ding, tua pen i tavuan, i mungtup hi zaw hi cih a gen mah banga tun ei zong ei sung teng kitok nawi thapai lo ding hiam cih zong tua thupi khat le i mungtup, i mungtup kibang le i kitot nading thu om lo mate. Ina pawlkhat a ko a lian zaw cih dan, ei tua dan ciangciang i lungsimte, i lungsimte neusak lo ding ina, sangsak ding ina, lungsim picing mate, upa lungsim i puak ding kisam. A beisa hunah Daw Suu a kimat ma ina NLD in bangbang sem ta leh A dang ta in tate i voice peuhmah pen kiza nawn lo mate. Tua i theih ahih ciangin ah tu mahmah ah hih NUG ah zong ci mai ni, panmun i ngah theih leh zong a pil a siamte in ah panmun i lak kholh a, mun i lak kholhkholh kei leh tun ci mai ni, hih Chin bup a pen Dr. Sasa tawh tun CNF makaipa tawh cidan khawng om in ah ei voice ding om nawn lo. Tua pen political party pan a a om thei sun pen ZCD om. Tu banga panmun i lak to semsem kei leh pen en bang hih sawm cih kidot huai sa ing. Tua ciangin ah tu laitak a a nainai platform ah gen ni ci leng a CDM, tua ciang a na thautawi, tua khit ciang political party a diak a tua teng thum bang hi in ah, tua teng thum bang pan a mun hoih taka i ngah zawh, i phut zawh tangtang ding kisam in ah, i phut zawh tangtang kei leh i aw kiza lo ding. Zomi movement zong bangci dia damdam a a thanem ding hong suak ding in ah, valkhat pen tua ci dek lo e ci ding. Ahi hang tun CNF pen hong nawmvalh dekdek hi tai ve tun. Amau pen lauhuai lo mahmah, thau lawng tang khat zong gingsak lo napi un ah, ahi hang a a thu a pen tun ei sang ta pan ta zaw hi khin ta. Thautawi pan maw, gen ni ci leh. In ah tua khit ciangin ah CDM pan ahi zong makai thei, min dawk a nainai a tel zaw deuh ten zong CDM a lutte lak pan zong hoih taka pan i lak a media khawng tawh ahi zong tua khit ciangin ah Zogam level ahi lo, Zomi Union level ah maw, ma i pan theih ding kisam hi. Tua khit ciang hih nainganyi party a ZCD te ahi zong i sep bangbang pen bangci dih a media te tawh kimuhkhopna ahi zong, tua khit ciangin ah statement khat peuhpeuh, press statement ahi zong i bawl zeuhzeuh kei leh pen mipi in a si ta hiam, a bangci ta hiam, bang sem uh hiam ci-in hong gensia nuam leh lah ei pen zadah kawikawi. Ahi hang en la bangmah a press statement mipite theihsakna la bangmah la om lo cih dan khawng zong om thei. Tua khit ciangin ah thautawi zong tua bangmah hi. In ah na i sep leh tun a mi kua hi cih zong kitheisak ngam lo cih bang tawh, tua bang tawh na kisem thei lo ding hi. Na i sep leh tatti nei kei maw in thautawi kibawlna zong tua dan mah. Ko tua dan tua dan hi ung, ka ngimna uh tua dan tua dan hi. Ko galkapte hong tua ci leh tua ci ding hi ung ci a kipan galkapte tawh kilem thei, a kilem thei ciang na om lel ding cih ai phial zong tua dan khawng pen i dinmun pen hoih taka i kiciansak a mipi i telsak zawh ding leh hih media lamsang ahi zong press statement ahi zong kician a i bawl zawh ding kisam hi. Tua ahih manin ah hih galkap pen mipi a toto ding leh mipi gim a pia ding, mipi mimal ahi zong a lausak ding hi lo in ah mipi a hum ding, mipi a dal ding mate, mipi dipkuat patauhna a huh ding, a panpih ding hi hang cih i tel dingin ah tuni a tom in ah hih galkap vai a kua kua ahi zong mate na heh kei un la, mipi pen i ngimna pen galkap cih limlim in ah mipi a dal ding. Tun Min Aung Hlaing bang bang hang kimudah, mipi a dal ding pen mipi kap mawk ahih tak ciang a piang thei lo mate, mi that hi ta cih hi in ah, tua i tel leh ei zong i lehtat loh ding kisam in ah, a kua galkap ahi zong, Zomi galkap ahi zong, a kua galkap ahi zong, ZRA le hi ta leh ZDF ahi zong, bang ahi zong, a kua ahi zong ci ni in, tuate in ah zadah lo taka mipi a dal ding, mipi a hum ding hi ung cih tua pen na lungtang sung uah tengsak dingin ah hih ka thugenna tungtawn in ah mate, na theih sasa uh hi ta leh tua nong zuih ding uh hong gen nuam ing ei, lungdam ei leh, ci ei leh.